Par contre, tu vides pas tout le cubi, hein. Il y avait un homme, un Espagnol, un guitariste qui voyagea longtemps avec Paganini. C'était avant l'époque de la grande gloire officielle de Paganini. Ils menaient à eux deux la grande vie. Ils menaient à eux deux la grande vie vagabonde des bohémiens, des musiciens ambulants, des gens sans famille et sans patrie. Tous deux, violon et guitare, donnaient des concerts partout où ils passaient. Ils ont erré ainsi longtemps dans différents pays. Mon espagnol avait un talent tel qu'il pouvait dire comme Orphée « Je suis le maître de la nature ». Partout où il passait raclant ses cordes et les faisant harmonieusement bondir sous le pouce, il était sûr d'être suivi par une foule. Avec un pareil secret, on ne meurt jamais de faim. On le suivait comme Jésus-Christ. Et le moyen de refuser à dîner est l'hospitalité à l'homme, au génie, au sorcier, qui a fait chanter à vos âmes ses plus beaux airs, les plus secrets, les plus inconnus, les plus mystérieux. On m'a assuré que cet homme, d'un instrument qui ne produit que des sons successifs, obtenait facilement des sons continus. Paganini donnait la bourse. Il avait la gérance du fonds social, ce qui n'étonnera personne. La caisse voyageait sur la personne de l'administrateur. Tantôt elle était en haut, tantôt elle était en bas. Aujourd'hui dans les bottes, demain entre deux couvertures de l'habit. Quand le guitariste, qui était fort buveur, demandait où en était la situation financière, Paganini répondait qu'il n'y avait plus rien, du moins presque plus rien. Car Paganini était comme les vieilles gens qui craignaient toujours de manquer. L'Espagnol le croyait, ou feignait de le croire, et, les yeux fixés sur l'horizon de la route, il raclait et tourmentait son inséparable compagne. Paganini marchait de l'autre côté de la route. C'était une convention réciproque, faite pour ne pas se gêner. Chacun étudiait ainsi et travaillait en marchant. Puis, arrivé dans un endroit qui offrait quelques chances de recette, l'un des deux jouait une de ses compositions et l'autre improvisait à côté de lui une variation, un accompagnement, un dessous. Ce qu'il y avait eu de jouissance et de poésie dans cette vie de troubadour, nul ne le saura jamais. Ils se quittèrent, je ne sais pourquoi. L'Espagnol voyagea seul, et un soir, il arrive dans une petite ville du Jura. Il fait afficher et annoncer un concert dans une salle de la mairie. Le concert, c'est lui, c'est pas autre chose qu'une guitare. Il s'était fait connaître en raclant dans quelques cafés, et il y avait quelques musiciens dans la ville qui avaient été frappés de cet étrange talent. Enfin, il vint beaucoup de monde. Mon Espagnol avait déterré dans un coin de la ville, à côté du cimetière, un autre Espagnol, un pays. Celui-ci était une espèce d'entrepreneur de sépulture, un marbrier fabricant de tombeaux. Comme tous les gens à métier funèbre, il buvait bien. Aussi la bouteille et la patrie commune les menèrent loin. Le musicien ne quittait plus le marbrier. Le jour même du concert, l'heure arrivée, ils étaient ensemble, mais où ? C'est ce qu'il fallait savoir. On battit tous les cabarets de la ville, tous les cafés. Enfin, on le déterra avec son ami dans un bouge indescriptible et parfaitement ivre. L'autre aussi. Suivent des scènes analogues, à la Keane et à la Frédéric. Enfin, il consent à aller jouer. Mais le voilà pris d'une idée subite. « Tu joueras avec moi ?» dit-il à son ami. Celui-ci refuse. Il avait un violon, mais il en jouait comme le plus épouvantable ménétrier. « Tu joueras ou bien je ne joue pas. » Il n'y a pas de sermon ni de bonnes raisons qui tiennent. Il fallut céder. Les voilà sur l'estrade devant la fine bourgeoisie de l'endroit. « Apportez du vin !» dit l'Espagnol. Le faiseur de sépulture, qui était connu de tout le monde, mais nullement comme musicien, était trop ivre pour être honteux. Le vin apporté, l'on n'a plus la patience de déboucher les bouteilles. Mais vilain garnement la guillotine à coups de couteau comme des gens mal élevés. Jugez quel bel effet sur la province en toilette. Les dames se retirent et devant ces deux ivrognes qui avaient l'air à moitié fous, beaucoup de gens se sauvent, scandalisés.
mais bien en prie à ceux chez qui la pudeur n'éteignit pas la curiosité et qui eurent le courage de rester. « Commence !» dit le guitariste au marbrier. Il est impossible d'exprimer quel genre de son sortit du violon ivre. Bacchus, en délire, taillant de la pierre avec une scie. Que joua-t-il ou qu'essaya-t-il de jouer ? Peu importe, le premier air venu. Tout à coup, une mélodie énergique et suave, capricieuse et une à la fois enveloppe, étouffe, éteint, dissimule le tapage criard. La guitare chante si haut que le violon ne s'entend plus. Et cependant, c'est bien l'air aviné qu'avait entamé le marbrier. La guitare s'exprime avec une sonorité énorme. Elle jase, elle chante, elle déclame avec une verve effrayante et une sûreté, une pureté inouïe de diction. La guitare improvisait une variation sur le thème du violon d'aveugle. Elle se laissait guider par lui, et elle habillait splendidement et maternellement la grêle nudité de ses sons. Mon lecteur comprendra que ceci est indescriptible. Un témoin vrai et sérieux m'a raconté la chose. Le public, à la fin, était plus ivre que lui. L'Espagnol fut fêté, complimenté, salué par un enthousiasme immense. Mais sans doute le caractère des gens du pays lui déplut, car ce fut la seule fois qu'il consentit à jouer. Et maintenant, où est-il ? Quel soleil a contemplé ses derniers rêves ? Quel sol a reçu sa dépouille cosmopolite ? Quel fossé a abrité son agonie ? Où sont les parfums enivrants des fleurs disparues ? Où sont les couleurs féeriques des anciens soleils couchants ? Enivrez-vous ? Enivrez-vous ? Il faut être toujours ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi ? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise. Mais enivrez-vous. Il faut être toujours ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi ? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise. Mais enivrez-vous. Il faut être toujours ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi ? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise. Mais enivrez-vous. Il faut être toujours ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Si le vin disparaissait de la production humaine, je crois qu'il se ferait dans la santé et dans l'intellect de la planète un vide, une absence, une indéfectuosité beaucoup plus affreuse que tous les excès et les déviations dont on rend le vin responsable. N'est-il pas raisonnable de penser que les gens qui ne boivent jamais de vin, naïfs ou systématiques, sont des imbéciles et des hypocrites, des imbéciles, c'est-à-dire des hommes qui ne connaissent ni l'humanité ni la nature, des artistes repoussant les moyens traditionnels de l'art, des ouvriers blasphémant la mécanique, des hypocrites, c'est-à-dire des gourmands honteux, des fanfarons de sobriété, buvant en cachette et ayant quelques vins occultes. Un homme qui ne boit que de l'eau a un secret à cacher à ses semblables.